shit. Ugh. Fucking jackass. I need to document this. That was not smart. Can they? Are they fine? Че сделал-то, ёпта мать, щука тянем нахуй. Вот он и в рот. Нихуя нету, ёпта. Да ладно. Да, блядь. Да мы не едем никуда. Она и не едет. Das haut immer wieder ab. Oh, Jetzt ist er warten. Oha. Na, das ist nicht gut. Fuck. Oh Junge. Oha. Oha. Die Frau, oh mein Gott. Ja, ich kann da nichts. Kannst du hupen vielleicht? Können wir bitte wegfahren? Können wir bitte wegfahren? Hupen. Können wir bitte ganz schnell hier wegfahren?
Oh mein Kannst du Gott. vielleicht hupen? Können wir bitte wegfahren? Oh, Junge. Nein, ich muss mal eben telefonieren. Hupen vielleicht. Ja. Jetzt fahr weg, das Auto. Oh. Oh Mann. Die ist doch tot, oder nicht? Nein. Beside the sergeant looking up, our heroes bravely answered yes, and then they told him up. He jumped right out into the black, instead of learn a look. He ain't gonna jump no more. Glory, glory, what a hell of a way to die. Glory, glory, what a... Miami's Daily Traffic. Coño, me cago en la pinga, Pues sigue, ¿no? Oh, ¿qué fue? El carro se va sin chofer, man. El de atrás se fue corriendo. Falta, mano. Oh, ¿qué fue? Oh, chápalo el carro, chápalo. Oh, chápalo. Oh, se va el trozo. Chápalo ahí. Ah, oh, chapa el carro. Oh, se voltea. ¿Está bien embalado todo ese carro? Oh, se reveló acá. O embalado está yendo, ¿no? No estamos sin caco. Ahorita botas. No. Espera, pecado. Se vio que un carro, un chofer se ha bajado y el carro se le dio con todo acá, o sea, se le embalaba el carro. No lo ha parado acá, o sea,
Камера светофора. Ограничение скорости 60 км в час. You know that smoking makes your penis smaller? I know. I already told you. You don't use your penis. You're done. Never again. Surveillance video from Friday morning showing that out-of-control vehicle slamming into a mother carrying her 8-month-old child. We got a baby under the vehicle. Officers Rocco Fusco and Paul Samayedny springing into action from a shop nearby. Come on, kids. Come on. After pulling the mother from the wreckage seen here in green, Officer Fusco joining bystanders to lift the car, Officer Samayedny freeing the baby. I got it. I got the baby. It was almost like driver's license last week, like we always talked about. You were so excited for me to finally drive up to your house, but instead you flew suburb, crying if you weren't around. Probably with that blonde girl. Jesus fuck! No. Me!